Mak Gino Sanak, dalam Niko Salam Garinyo, Bang Dodi Stop Palembang, Mak Indra, Mamak Teraji, serta Dominan juo. Lanjut. Hop, Mamak Bos Jolo Nasalai. Ya, apa sajolah Mamak Jolo Nasalai malam kini. Baa kok balapuan sajo Mega, baurutlah diri ko. Nek Mega, pasang Mamak Jolo Nasalai. Wah, lah tibo kami di Sarika. Dari Jombang tadi, Sutra Broto Palembang nan katinggalan no, sarato Mamak Tanaji, Daminan, sarato Jombang Indra. Batanyo ambo saketek, baa kok Mamak Jalo Nasalai manyuruah Mega naiak, baa kok ndak Buya Matuik? Itu bana pasal Jombang tadi, bana apo lagi? Lanjut. Hah? Mamak Jalo Nasalai? Kato manjawek kayo basabuik kabake Bang Dodi Broto Palembang. Nan barampek lah basuruah naiak, tingga si Mega nan iciah surang, mangkonyo ambo suruah naiak. Kok indak takana dek Buya Matuik, ambo mangonang, itu sabananyo tu, pasal di Mamak Jalo Nasalai. Lanjut. Maju lah dah. Awak mah video tu lah. Bapasan jelas saketek, ada podo malaki. Iyo, pindangan lah. Sedangkan Pak Guru manyuruah naiak nan paliang ujuang cako, tantu tukang saluang, baa kok dak bakabuan kandaknyo Pak Guru, itu bana pasannyo. Dah pono malam ini, Bang. Hah? Yo, tu. Awak mancing kamera. Bapasan pulo lah Buya Matuik saketek sarato Mamak Presiden Bang Indra. Kawan, baa kok ndak ka tibo awak di siko, kawan? Payah bana di Payakumbuah teh baserobok jo kawan, mangkonyo ambo turuik ka siko lai. Pasan jo Buya Matuik, kan? Ha? Mamak Bos Musa. Ya, tarimo kasih, Bos, si Pangkalek Baguro pado malam kini. Mangucapkan tarimo kasih banyak kapado urang Baguro Tigo Luak. Ketek nan sabuikkan namo, kadang indak dibuangkan gala. Tarimo kasih lah hadir di acara kito malam kini. Saketek pasang wakil pantai. Tai, sapu Bang Indra, canduang capek Indra, beko monggo pulo baliau. Bapak sabulan Daminan, Bang Dodi, stop Palembang, Bang Indra, jo Mamak Botan Haji. Kalau mandi ko agak agi ko Buya Matuik, lah manuruik-nuruik Pak Jorong pulo nampak ni ko. Di mana ada Mega, di situ ada Buya Matuik, ya. Hah, Pak Guru? Ajo urang pulang jalan. Ah, pindah lah nyo. Bapak sadialah ka pakai Mega malam ini. Mega, tolong naiak Mega, dapono calon apak anak den di Ujuang Pantun. Sabab kan baa dek itu. Dek dapono ko sadang mambuek cariak aia kini ko, ndak pacah cariak aia tu Mega. Pasal Pak Guru bana. Hop. Bapak sapulah Buya Matuik saketek kabake Daminan. Daminan, itulah pasti itu Daminan. Apolagi pulo ado Mamak Sakila di siko. Itu bana pasal sabananyo. Lanjut.